Horas madihita saluhutna dihamuna damang dainang lansiani huriata rabdoh ina naomi ni huriata adorakso tapuka pertanggiang oton tapahibul maruhata martangiang di bagasan rohat tabi. Amin. Marede mahita syabukede nomor 205 ayat sada dohot ayat 2. Martang yang makita asini rohama di kamu dokot dame sia Tuhan debata amata dokot sia nanakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani debata turupuk jamita di tengah-tengah ni pertanggiang ngota di bagasan obason di mana tersurat di Yesaya di bidu 2 mamuka maisan ayat syada saha rodi ayat 5 songonoma didok disi odo hata nani idani si Yesaya anaknya si Amos taringot tujuda dohot Jerusalem masa dosugut di ujungnya ke ari hot disi di paujak dulu ni bagas ni Jakoba dipuscu ni akaduluk jalahu miscat sian akarubian jadi marrongoman matusi sudi akka parbegu jala torop aka bangso madapot tuntusi aka namadok beta hita tanakok hima dulu ni Jakoba tu bagas ni debatan si Jakob asa diajar hon tu hita aka dalana jala mardalani hita jak kalapangna ai marharorowan sian siot dosugut patiki jala sian Jerusalem hatani Jakoba jadi manguhumai bana di tengah-tengahnya kaparbigu jala toruonna terop aka bangso jadi pato pahonon nasida ma podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahin aka sasabi dang be sita kon ni bangso dopak bangso podangi jala dang be guru honon nasida
parmusuon. Betahamu ali pinoparni si Jakob mardalani mahita tu hati uroni Jahuba. Ima sahatna hamuaka amanami dohot inanami domutu parnidaan ni panurirang Jesaya aha namasa nani idana marhite-hite nang baga-baga ni di bataha herasongonido nang namasa di perdalanan ni Sadok ngulu ni Huria di perdalanan ni Sadok nang ngulu ni namangwari dirina si Huton Kristus Yesus. Pasa tadok nasi songoni molo ujui di Juda memang Israel diadupi nasida do ragam nyaka halum lamon dibolus nasida do ketidakadilan na memang terdok sangat merajalela na pogos dohok na sumber diha-diha di hati hai gabe korban nyaka penguasa. Buat terdok nang akar rakyat ni bangsa ni debatape nunga hera hampir manang sange mangulahon hajahaton mahunahon hakolomon bahkan adong na marsoba tuaka gana-ganaan alani ido gabe sanga bagas jori tarulang gabe songon halongonan rupani bangso ipeng gabe bangso na terjajama nasida ale atik pesongoniak kamang dotakay na nami di papulik di batado pasi-pasi ni bangsoy di papulik asa pakeo ni di batamu sinasida pasauton sakap haluaw ni debata manang nang dohonon na rupani ternyata hukuman bukanlah kata akhir dari Allah. Atik pesanga bangsa rupani nagabe terjajah. Manang terbuang. Tetapi hukuman adalah cara Allah untuk memilah. Untuk membina. Bahkan untuk mendewasakan umatnya. Idomolo tapayo tihut manak songod dia rupani perdalanan ni nang nguluni bangso ni di bata ujui. Alani ido di ida si Jesayas pabua hotdo ojak bagas joroni di bata. Atik pe sangat terjajah bangsoi. Atik pe rupani sangat nasida terbuang alai dibuat do mula muse tu Jerusalem. Bahkan didok torop nang akasi pilibigu gabe ro marsoba tu debata. Ado nabui berengot tasyani rupani molo didok hok do jongjong bagas joroni debata. Lama jor hatta satokin di sejarah perdalanan ni barita nauli tonga-tonga ni bangsa Batak na Julu. Ay songonido nang
Dr. Iel Nomensen naung terajumi nagabe apostol ni hitalak Batak ujui. Di namar tangiang ibana di dolok ni atas berita salib kasih na adong ditarutung nuaing di deiba nama bahwa torop cong gereja di silidong manang ditarutung nuaing di daibana makuling, di begaibana makuling kiring-kiring, di ganup huta. Jala marudur halak Batak masuk tu gereja. Jala itu pakta nasa sitongna. Api terhatok do ujui halak Batak rade meret, rade morot. Sian nadauhian sian adopani debata gabe jonok nasida tu debata naso parjabar hian nasida di harajaon ni debata alai gabe parjabar nasida di harajaon ni debata manang naso parjabar hian rupani di asini rohani debata alai gabe parjabar nasida manada balagani asini rohani di bata manang dohonot tama terhatok do ujui halak Batak manada asini rohani di bata dihina bagasna dihina tibbo doho dihina bidang ni asini rohani di bata mana terhatok do nguluni halak Batak ujui molo sangape niat di bagas kahulumun alai piter hatop donasida meret siani gabe di jalon nasida hati uron marhite barita nauli manang marhite nomensen mulosangan nguluni halak Batak ujui di bagasak habodohon alai gabe taruli di perbinotoan molosanga rupani nasida manang halak Bataki rupani dan apala di boto di kini hayason alai gabe didai hayasoni imalani barita nauli nabi nuan ni sinomensen ujui nang tutonga-tonga ni nguluni halak Batak gabe sai cong-cong bagas coroni di Batak las ido nataberen nang di bagas trupukon uban nagabe diarakon si Jesayas nguluni bangsoi uji madrok asa mabeta-beta beta kamu ninna ropani haradeo do nanidok nadisi haradeo masih beta-betaan beta hita tanak kohi ma dolok ni Jakuba tu bagas ni si Jakob ninna di bagas terpukon lapatana adoksi hol ni roha ada kerinduan adok panguluyon ada kemauan ada ketaatan rak mersahor pajupang dohot debata masih beta-betaan rak makirpasi sudah ambil bagian ala sihol rohana naik pajupang dohot debata mersahor dohot debata dangan dong na tertading gak bisa ada refleksi duit di hita molo lebih hurang naing mada potur 2 tahun nama nuaing kopiton jadi mulu di hita amalan sia doho ina Naomi danga palabui pajupang be ati behado rupani gabedak sanga be hita marsaor manak pajupang doho debata ati pese terus disuarakon marhite huriai marhite online
pertanyaan di tengah-tengah ini khusus amalan sia noho ina naumini huriata alai mari tetrupo kota kasdo dipanggil hostu hitamado asara mahita masih beta-betaan masih beta-betaan tu bagas joroni di bata asa boha asa didok di bagas atrupukon asa jupang pangajarak kita asa jupang pangajarak kita akan nasai burjuro tu bagas joroni di bata ido didok na olo majalo dalan nasitong dohot pangajaran nasihat di bata gabe taboto ma dalan natigor dohot dalan nasitong idok di bagasan trupukon gabe say mardalan mahita di akalapangna napatanna gabe say marperbue mahita ala memang nunga taruli pangajarak kita nasihat Tuhani marhiti-hiti hatana atau mungkin ini mau menyatakan di gereja kita bisa selalu berbakti tapi pulang dari gereja kita selalu bersaksi imahina tabo doho di hinaulini kenup halak nama si beta-betaan tudolo ni Jehovah. Dakulan ni doksi Jesayas asing ni nama si beta-beta ani hita hape songon sihol ni rohata kerinduata pajupang doho di bata ala gabi dipangidoho do nang ngulu di bangsoi ujui nah kita pena asa gabi duta-duta ni hadameok kita duta-duta kedamaian tong maju mula kita tu sejarah ni perdalanan ni huria najulu ado raksoro barita nauli sahira songo kanker do perbedaan di tonga-tonga ni nguluni hita jolom mana di Portibio termasuk kita lak patak najulu alani ido basa adong hutadami misalnya adong ditarutung noaing ima huta perdamaian napi natu panisino mensen alani perbedaan alai dukoro barita nauli gabe soluk mahadamion bahado ditiki kita sinuai ngakamang do takainang perlu kita bertanya apakah masih barang langka do petara jumi hadamioni di ngulutah atik pesa sitongna damai itu adalah indah damai itu adalah indah hidupan saya terus tidak Yesus ay martua dosi bahid dame ay guarut do nasida anak ni debata alai laos takas do di doksi sayas tutonga-tonga ni kan nguluni bangsoi nang ngulut tape asasa terus sita mardalan di hati uron ni debata ya lime takas di dok beta hamu ale pinoparni si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jakuba dapatanna seunang be serobak kita dohot Portibion unang gabe serobak kita dohot akka hahulomon alai sai sakabona mahita dohot Kristus Yesus marparange gabe songon anak katiuron mahita dia marupani perbueni parange
hati uroni. Ima mangalakka hita, marpikir hita, marprakarsa hita, markreasi hita, songon anak ni debata. Melonunga songon inguluta, gabe saya terus mahita. Naung merdalan di hati uron nasihat debata. Kasa di pargugui diurup itu hata mahita. Jala di pasu-pasu mahita. Saya toktong gabe merdalak kita di hati uroni Jahubai. Amin. Ali debata Jakuba Tuhan nami masa uli barita nauli nasyakko laho papos rohan nami asa saya tok kami Tuhan sai ro madapat toko tu bagas coron asarap kami masih beta-betaan jala sihol toktong rohanami huhut semar panguluyok kami lihatam nasun badiai asiroham dihame Tuhan sepatok tong ma di rohanami loyalitas kesetiaan merendalan di hati uromu jalagabi pasu-pasu kami di tonga-tongani keluarga nami bi nang dinakumaliak kami nang di tonga-tongani bangsa negara do portibion asiroham saya urupi hami patau jala pergugui hami huhut selekonomu hami Tuhan hahi pason laho merdalan marpikir mulau-laun rap dohoto suksuk madenggan basam payutihu ngulunami lehonomu kahahi saron jaka nagali pamatang alani persahiton lehonomu apul-apul jaka namarsa roha jala saya topotom muduhami ganupari kanuk tiki dinasa gulmi ni ngulunami asa sedame ngulunami jala sonang rohanami mian hola di bagasakong marhiti hatam tong mauliate madiholi Yesus marsangak magwarmu manotong rodi seliling ni lilingna. Amin. Maredehita marite buku de nomor 126 ayat sada laos tapa punguma peliata.
madok mahita di tangiang hato patai. Ale amanami na di Banua Gicang, saya pinarabadia makuarmu, saya Roma harajomu, saya sauk malomone roham di Banua Tongaon Songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami songopan dosa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangucunan. Palua mahami sa pangako, ay hodo na punah harajaon, dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, doho parsaoran ni todi parbadia ima, nama dongani hamu saluhutna. Amen. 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 Horasma dihita saluhutna. Salam sehat.